No tuaj txiv qeej, tuaj txiv qeej tom tshaj. Co pom tsis zoo na. Xyov koj lub thaij thiab pom zoo. Nqa cov qeej no tuaj. Cov lawv thaij no, tas no, leej hais lus rau cov tub kav qeej, cov nyob pem Saint Paul, cov nyob Milwaukee. Tuaj ua txiv qeej tom tshaj. Hais tej ntxiv. Tuaj ua tus khav khib nyiab tsis yog txiv qeej.